Bakube kuhle kuhle. Xa izinto zingakuhambeli kakuhle, akuthethi uba izinto azube ziphinde zikuhambela kakuhle. Naxa izinto zikuhambela kakubi, akuthethi uba izinto azizukuhambela kakuhle. Ngamanye amaxesha uba ungumzali zingakuhambeli kakuhle uthe uyolala emangcwabeni. Mamela uThixo xa efika kuMoses. Iminyaka athi uThixo, ndiphendula isikhalo nomthandazo welihlomkhulu. Angangawuva uThixo umthandazo wakho ngoku uthi uyolala emangcwabeni, kanti uza kuwuphendula kwisizukulwane sakho. Namhlanje ndithi xa ndithethayo, umama wami wayesinda ngobulongo benkomo endlini, kodwa ethandaza. Uthi wawulala esinda ngobulongo, kodwa namhlanje eyamindlini etiles. Ayingowami umthandazo, kodwa uThixo waphendula umthandazo wakhe apha kum. So ngamanye amaxesha thandaza, kuba awuphenduli suba nomsebenzi naloo nto. uThixo akalibali idinga, uzawuphendula kubantwana bakho, awuphendule kwisizukulwane sakho. Inhlungu oyihleliyo wena, abantwana bakho abazoyihlala inhlungu. Kunjalo nje abasikelela uThixo bengathandazanga, ngoba bahamba esitratweni balele phezu komthandazo wabazali abangasekhoyo. So ungayeki uthandaza. uAgare wathandaza wancama endlini kaAbraham. Ncama uAgare esisicaka, wasika uThixo walungisa intsikelelo, wayibeka esibelekweni sikaAgare. Wazala unyana uAgare nguIshmayeli. Wathi uThixo, konke okuhle ukucinga ungalali zakuzalisekisa unyana wakho. So uyeke uThixo, wena ufuna into ize kuwe, kanti uThixo uthi abantwana bakhe abazuba yinto ayiyo yena. So uza kwethu apha ecaweni, siza apha ngoba silinda amadinga. Thixo makanisikelele phantsi kwalo mbuzo, sabambelele na kuThixo. Sithandaze nkosikazi.